je passe, je paye. Joséphine n'a plus de chaussures, je paye. Babette casse ses lunettes, je paye. Léa veut faire du foot, je paye. Arrête ta couche, je paye. Maman, la malheureuse, qui se lamente déjà d'avoir cassé les pieds à papa toute une vie durant, dépouillée de tout, n'a plus rien à se mettre, je paye. La machine à laver tourne à l'envers, je paye. Et l'autre, avec ses dents qui poussent de travers, je ne paierai pas. Je ne céderai pas, n'insiste pas. Elle a insisté, j'ai cédé. Je hais cette armoire, elle dit. Tu n'aimes pas l'armoire de maman? Tu n'aimes pas ce lit? Tu hais le lit de maman, les deux tables de nuit de maman, la courte pointe de la tante Berthe? Cambillon, la girofle. Ça sentait bon la violette tout près de la rivière. Je me suis penché, j'ai cherché les violettes. Cambillon, la girofle, demain j'épouse la veuve. Au bout de 15 ans. Thérèse fonçait à la chapelle pour demander aux habitants du ciel que son miracle ne tourne pas subitement en petit lait. Je lui disais, Thérèse, profites-en pour demander là-haut que le miracle ne soit pas une fille. Maman serait rongée, la santé à fabriquer ta descendance pour des prunes, c'est plus aucun qu'un pied mâle ne venait au monde. On perpétue la race. Et non. Ha! Rions. La rivière était belle. Il y avait de la mousse et ça sentait bon la violette. La mousse était douce. Tu crois au châtiment, dis-moi, maman? C'est promis, ce sera le dernier. Et que veux-tu? À chaque coup, avec Lucienne, je tire le gros lot. 8 ans, m'a dit Milo, tu vas la tuer. Je te jure, maman, ce sera le dernier. Tu ne réponds rien. Il y a trop longtemps que t'es montée au ciel et que tu brilles toute seule dans le noir. Il n'a plus rien à voir avec nous, Adèle. Aussi. C'était dimanche.